Bağırlas yıldırdın bir-birmen soğuktuğusup jatkanın kuru qiyin. Mäjlis törağası Erlan Qoshanov Ukrayna men Resiyge qatıstı osılay ded. Spiker osı jağdaydı şeşu üşin Qazaqstan qanday ülös qosa alatın aytta. Әрине, Украина мен Ресей біздің бауырлас елдер саналады. Бізге осы шиелен сауыр тиіп тұр. Сондықтан адамдардың өмірі қиылып жатқаны, қалалардың талқандалып жатқаны қиын жағдай. Қазақстан қалай көмекте салады? Бұл тұрғыда кеше мемлекет басшысы тиісті мәлімдеме жасады. Біз келіссөз жүргізуге қатысты көмек көрсете аламыз, яғни осыған тиісті алаңды ұсына аламыз.